Aha baruha y'omwana ogu nashaasha na mukuru w'eihanga ahabw'okurwara Covid-19 kandi namushabira ku Ruhanga amukize endwara niyo emwe. Omwana ogu nagira ngu nayenda kuba nka Purezidenti Museveni ku arikukura. Mwiza Daniel yagira ngu kimusaasize munonga kumanya ku mukuru w'eihanga arwaire oteireho n'okumwerarikiriza ngu nikyo kimugyemesereize kuhandiika ebaruha. Concerned to to know about to know about the president how he was feeling. I heard that he was sick of Covid-19 then I had to write a letter to send to the president. Mwiza yashoborora ngu ahandiikire ebaruha yagiheereza ishe yamugira ngu agitwarire omukuru w'eihanga ngu n'ahabw'ekyo nateekateeka ngu ishe niwe agihikize mukuru w'eihanga. They just took a picture then they sent the letter. Who sent it? My father. Sent it to the president or to somebody in the president's office? To the president. Mugume Nathan ori headteacher wa Mbarara Junior School yasiima Ruhanga ahabw'okugira ngu ebi barikwegyesa abaana byatandika kureebwaho. Ahabw'okuba nooreeba itwe nk'abashomesa ebi turikushomesa abaana bishemereire kuba nibireebekyera omu byaruga omu baana abo. Mbwenu hati itwe tutwire nitwegyesa abaana baitu kukunda eihanga ryabo. Hati omwana nk'ogu Darren wa P4 kubaasa kuhandiikira purezidenti ei tutari, ei tutakumanya, hati ekyo nikitushemeza munonga nikyoreka ngu ebi turikushomesa nibirugamu. Ahabw'okuba okushomesa tikuza omu kiraasi abaana bakashoma ngu bahike with stars no. Ku bashoma barugamu naki? Values, attitudes, mbwenu like this one is a good attitude n'enteekateeka nungi ninga n'omutima murungi gw'okumanya ngu omwebembezi waitu yaarwara, ku yaarwara owaaba purezidenti n'oha kandi twagarura guuha? Mbwenu ori omwana aine enteekateeka egyo kandi which is good ahabw'eihanga ryaitu. Omuringo nigwo gumwe, Lieutenant Colonel James Mwesigye Ori RCC wa Mbarara yasiima Daniel ahabw'okukunda eihanga rye aha myaka mito munonga. Kwebaza omwana omu iziina rya Purezidenti w'eihanga eri, Purezidenti Yoweri Museveni, omwana omuhandikiire ebaruha arikumusaasibwa oku arwaire Covid kandi arikumushabira. ngu akire mangu, Ruhanga amutambire arikumworeka rukundo, arikumworeka obusaasi, mbwenu ebaruha egi. Atyo yasiima abashomesa b'omwana ogu ahabw'okukuza omwana n'emicwe mirungi erikwetengwa omu Uganda yoona nikwo kuhiga abashomesa b'amashomero agandi kukora ekintu nikyo kimwe. Kehikire omwebembezi w'eihanga, nyowe nk'omujwekyerwa we naija kumujwekyera nka butoosha. Kusiima omwana ogu, kusiima eishomero ri arikushomeramu, kusiima heedimasita n'abashomesa be kureeba ngu really baakuza abaana omu micwe y'okukunda eihanga ryabo, y'okukunda abeebembezi baabo n'okugira emicwe mirungi nk'abaana. Lieutenant Colonel Mwesigye yaaheereza omwana ogwo ebahaasa omuringo gw'okumusiima ahabwa rukundo. Erebire bari egi ningira nayo really yaba concerned ya appreciatinga yantsindika nk'omujwekyerwa wa president kwija kusiima omwana ogu kandi n'okugira ngu tugume nitumwijutsya ngu n'omwana we. Love is love omuntu yagira ati ninkukunda at this age Ekikumanyisa nakunda munonga purezidenti mbwenu kwiha erizooba omwana we waaba munywani wa purezidenti na dadi omugambire oti nyowe erizooba naaba munywani wa purezidenti. Ahabwa Sky TV Ag'enshonga, ndi Martin Nebye. Webale Martin.